Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna ilman nafi'an wa fahman wasi'an wa rizqan halalan thayyiban wa anta khairur raziqin. Allahumma 'allimna ma lam na'lam wa alhimna ma lam nafham faftah 'alaina hikmataka wansyur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba aw yuktaba. Abadal abidina wa dhahra zahidina. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Jadi, alhamdulillah, jamaah online sekalian, malam yang berbahagia nyoe mantong dalam kondisi Ramadan, 20, malam nyoe malam 28. Nyan kalon ka biôh teuk sagai. Malam 29 singoh. Nyoe malam Rabu. Malam Hamèh singoh. Nyang ka malam meugang. Jadi, alhamdulillah, nyang geutanyoe muliakan, nyang geutanyoe hormati dan juga geutanyoe doakan kepada gurèe-gurèe geutanyoe, para alim ulama, abu-abu geutanyoe, semoga. Waalaikumsalam, Ganzi dan jamaah sekalian. Ulama geutanyoe beusehat sabe, dalam lindungan Allah sabe untuk geubimbing tanyoe sekalian dalam kehidupan geutanyoe beragama. Ya, alhamdulillah. Kemudian khususan penghormatan kepada seluruh jamaah online nyang ka hadir, ya, ureueng-ureueng dum nah. Nyoe malam tapi laén lagi nyoe, sabab malam puasa, malam puasa Teungku Muhammad Rijal, laén-laén. Waalaikumsalam, ka hana taéh ka sibuleuen nyoe. Akeuh lah dua malam teuk, teulat-teulat. Mungkin ukeue habéh teulat-teulat lé lagèe nyoe mungkin. Ataupun na solusi laén ke, ya. Ya, meunan. BI Fast. Waalaikumsalam. Teungku Muhammad Rijal, Teungku R. Kiban Teungku R? Jadi, alhamdulillah, nyoe taisi malam-malam, nyak bèk teungeut laju. Ngon tapeugöt majelis ilmu, kajian agama ilmu Allah. Nyang pertama, keu ibadat droe, nyang keudua, keu nak droe ibadat. Ya, meunan. Meunyoe malam Ramadan hana tapakèk keu ibadat, nyan rugoe paléng rugoe. Rugoe paléng rugoe. Pakon rugoe paléng rugoe? Watèe ibadat hana ibadat. Teungku R nak tanyong kiban huköm tapiep ganja, neutulông jelaskan. Haram. Mabôk. Hana patéh. Nyan karena ka dirasuki lé pikiran tanyoe nyang sering tapiep ganja. Jadi, ganja adalah sesuatu yang memabukkan. Takonsumsi sesuatu yang memabukkan haram, dosa rayeuk, kan dosa ubeut. Sigoe tapiep ganja, na riwayat 40 uroe han teurimong ibadat teuh. Sigoe tapiep, kon sigoe tapiep ganja, sigoe tapeumabôk droe deungon sengaja. Man meunyoe hana mabôk ipeugah teutap hareuem karena nyan atra untuk mabôk. Man na ureueng ka kubai. Hai le ureueng nyang ka teuga that mabôk, hana mabôk geulie. Ha, meunan ya. Ku imum meunasah, jeuet keu amel zakeuet. Han jeuet cok hak amel ku imum, jeuet cok rot hak fakir atau miskin, beuh. Ha, Teungku Fajar, beuh. Han jeuet cok hak amel. Teuma jeuet keu amel, jeuet bantu-bantu ju. Sigok nyan keutua amel. Ituléh di peraturan Baitul Mal, tugas imum kampung adalah sebagai ketua amel di kampung. Jadi, han jeuet cok alasan jih karena Teungku Imum ka lheueh na gaji geuh bak pemerintah untuk tugaih gobnyan, salah saboh tugaih gobnyan adalah mengurus zakat. Ha, nyoe jeuet neukoh sikhan, tapi enteuk na mungkin lôn upload beu. berdasarkan juga keputusan nyang ka lheueh geupeuteubiet lé dayah Cot Trueng. Na peugöt mubahasah dan juga kesimpulan nyang geusampaikan. Jadi, hanjeuet cok. Taseumbahyang tanyoe darah istihazah, wajéb seumbahyang. Wujud sebagai boh ngon Softex atau payah sampai u dalam. Softex mantong hana payah jih u dalam. Oh, tapi meunoe. Meunyoe jih neuboh gapeuh bacut. Ngon Softex pih ka mada. Boh gapeuh bacut untuk bak lubang. Ngon Softex ka brat that mada. Masa hana paléng gapeuh. Jadi wajéb tôb ilée phon bék meurembes. Ka kan, Teungku Guntur. Kemudian bila nyoe ureuëng istihazah, ureuëng istihazah nyang pertama, ya cebok, ya rhah barang. Lheueh rhah barang, pakai pembalut. Lheueh pakai pembalut, wajéb tui seumayang langsung. Lheueh tui seumayang langsung, wajéb seumayang langsung. Hanjeuet boh-boh batée. Kecuali hal yang penting untuk sembahyang. Contoh, jak mita seuleukôm, jak mita ija krueng, nyan jeuet. Jak mita musala. Jadi, lheueh rhah iék ataupun lheueh rhah darah, nyan antara rhah darah ngon uduk berlanjut, hanjeuet berselang. Bék lheueh tameu'en ilée laén baru taselang, tajak rhah nyan hanjeuet lagée nyan. Ha, ka beureh kah? Teungoh tapuasa taseumbahyang ilée, iseumbahyang lam haba. Kiban gurée, nyang lagée biasa, iseumbahyang, watée tatui seumayang lam haba. Hana peue nyang bék taumot. Ha, meunan. Lôn tuan keu santri droeneuh. Jeuet asai jak beuet, jak u dayah jeuet. Beuh? Jak ju u dayah. Free gratis mandum, mita murit ju gratis mandum. Lôn teurimong kadang ék sanggob teumpat ék 50 droe, nyang kana 25. 25 droe teuk. Teuk meunyoe ka lheueh uroe raya ka ngieng ka ramé ureuëng teuk tameuripée-ripée bacut-bacut sapo tapeugöt bilék kah. Ha, nyan tateurimong 100 droe teuk. Lheueh tapasoe gapeuh takot hanjeuet tabuka lé Teungku. Nyan ka teumasok marah kan, bu marah. Ka teumasok marah. Nyang keu nyan meunyoe tapasoe gapeuh takot, ha, takot. Jadi pakai Softex ka jeuet nyan. Nyang geumaksud beuna peunyumpal, man peunyumpal ureuëng jameun hana that hayeue ka, ka geusumpal ngon gapeuh. Ka, ka? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Muarif Politeknik. Ya, alhamdulillah, Pak Muarif selalu rutin geunyan, geupeudakheun, geupeugöt wakaf. Ha, nyoe droeneuh, teutap wakaf droeneuh tapuroh beuh lagée biasa. Karena droeneuh adalah ka teutap sesebé. Ya, nyoe teungoh live pengajian beuh online TikTok, Facebook. Jadi Pak Muarif, ya meunan. Terima kasih karena bantu wakaf keu dayah. Ya. Alhamdulillah, hanya Allah sanggup membalas pahala nyoe lôn that pahala beuh. Ya, meunyoe jeuet deungoe bak TikTok, Facebook. Tamah daron lom até, alhamdulillah. Uroe raya bak uroe peue nyoe Teungku? Uroe raya hanjeuet tapeugah lom nyoe kon Jumat Sabtu beuh. Uroe raya meunyoe kon Jumat Sabtu teugantung deuh buleuen. Nah, tapi nyoe kemungkinan khilaf kali nyoe, brat kemungkinan. Ya, ka beuh. Mudarat, meunyoe mudarat maka jih bék, hanjeuet pakai, maka bék pakai kapas. Jadi nyoe uroe raya kali nyoe hana teuntée, teugantung pajan deuh buleuen. Tapi kemungkinan di Aceh kemungkinan uroe raya, uroe beudakheun, uroe Sabtu, di Jawa na kemungkinan deuh buleuen. Jadi bisa jadi beda kali nyoe beuh. Kemudian awak Muhammadiyah dan laén-laén ka ipeugöt pengumuman bahwa uroe Jumat uroe raya. Jadi hana meudaleh nyan. Pajan jeuet ikot meunoe mantong, ureuëng droeneuh ikot pajan keputusan Menteri Agama ikot jeuet hana meudaleh. Ka beureh nyan beuh. Geutanyoe di Aceh taikot Menteri Agama juga boleh, taikot ulama yang di setempat juga boleh. Ha, tetapi nyang gét taikot nyang ho masyarakat leubeh le. Bila masyarakat leubeh le geukheun ikot ulama, ikot laju supaya bék beda-beda. Bila masyarakat leubeh le geukheun ikot pemerintah, ikot laju supaya bék beda-beda. Ha, jadi meunan nyang mangat beuh. Keunan Facebook Teungku Rijal Arun, pengajian Teungku Rijal Arun, Rijal Arun ban keuti. Maka dah sama yang limang. Facebook lôn Teungku Rijal Arun. Ya, meunan. Taklik link bak nyan ék jeuet. Taklik, tatik link nyoe na link bio, arti bio dumpeue WA, Facebook, YouTube, TikTok, dumpeue-dumpeue na. Ék jeuet nyan tatik keunan ho ka Bang Muhammad Nasir. Assalamualaikum Bang Muhammad Nasir, nyoe teungoh live kan? Tatik nyan peue jeuet tatik link droeneuh. Bunoe lôn tes bak bio jih, bak peusan phon han item. Han teubaca, han jeuet kirém peugah. Miseue tajak taraweh Teungku sakét iek teuh. Nyoe teungoh istirahat man kon hana tiba-tiba Softtek laén kiban Teungku. Bang payah taba. Payah taba mana keu tak woe. Pum ceh jak taraweh meulasah man taba. Bahkan ureueng inong leubeh gét i rumoh kecuali geujak ngon mahram keu beuh. Ureueng inong leubeh le pahala i rumoh kecuali geujak ngon mahram. Nyan neukalon lam kitab Uqudul Lujain ataupun kitab, peue kheun nyan, Jawakit Al-Jawahir di luwa. Jadi beuna neuba. Jadi meunoe kan, ureueng-ureueng istihadah, ureueng-ureueng nyang hék lam ibadat nyan geubri pahala leubeh le lé Allah Taala. Ureueng droen bèk yo, nyan keu hék lam ibadat, dang neurhah-neurhah ilèe, dang neupakék Softtek. Jadi droeneuh hék, jadi leubeh le pahala geubri lé Allah. Teunang mantong. Droeneuh leubeh le pahala geubri lé Allah daripada ureueng laén nyang sehat-sehat. Nyan beuneuyakin. Ridha Allah leubeh rayeuk keupada ureueng-ureueng nyang na keuluhan watèe ibadat. Ureueng salsol bauli meujrem-jrem iek. Jadi wajéb nyan teuarah lom. Nyang ka bèk tôh iek, nyang peureulèe aman bèk tôh iek, neutôh iek watèe lheueh taraweh teuk. Peue jih that man. Tôh iek lheueh taraweh teuk. Ah, beres. Jadi Bang Muhammad Nasir, watèe lôn klik teuntang bio nyan inan watèe bak TikTok, jih kan jeuet tapeudeuh putra peusan phon watèe ureueng tamong, nyan link nyan han teubaca, meunyoe na link nyan han item kirém, berarti hana, han akui dan enggak semacam lé peue. Peue lam komentar tatiek link bio, ék jeuet meuteue tatiek link saboh-saboh sapeue meuteue. Ada nyang meuteue ilôn na produk, na link Dayah Mudi meuteue. Lôn tik lam komentar, peue jeuet jamaah online sekalian nyoe teungoh live. Ya, dan juga Teungku Muhammad Nasir peue jeuet. Alhamdulillah ada bantuan droe mandum beuh. Alhamdulillah. Nyoe dandang teungeut teuh, sabab nyoe kan. Ngak le pahala tapi uteuk. Sedangkan tasolat jamaah le that pahala Teungku. Ka beutôi, linto han geutem jak masjid. Nyan solat jamaah keu ureueng agam le pahala keu ureueng inong. Jadi beuna mahram ureueng inong baru leubeh le pahala jak u luwa. Tapi meunyoe hana mahram, teutap ureueng inong leubeh le pahala i rumoh. Masalah peue jeuet ngon han jeuet jak nyan teugantung lom na aman jalan ngon hana. Makna aman, aman dosa, na aman fitnah. Man meunyoe jinoe di masjid-masjid, di meulasah-meulasah, rata-rata ureueng inong jeuet takheun ju hana dosa gata geujak. Hai meunurot hemat lôn tuan, karena hana geupeugah dosa bak geujak. Jadi jeuet geujak dan sah ngon ibadat, tapi beuneuyakin leubeh le pahala geuseumayang i rumoh, khusus ureueng inong nyan, bèk meusaban huköm. Ureueng inong leubeh le pahala seumayang i rumoh. Man neujak, ngak seumangat neuh. Neujak aju hana peue, ilôn hana lôn larang, hana peugah hana jeuet. Neujak aju seumayang jamaah u meulasah u masjid, tapi beuneuyakin bila droeneuh neujak sidroe neuh, nyan leubeh le pahala neuseumayang di rumoh droeneuh. Kiban gèt huköm agama geupeugah nyan, seubeutôi geusayang keu ureueng inong. Ureueng inong sabab nyoe hana soe ba bèk jak. Nyan Allah geusayang keu ureueng inong. Allah geubri leubeh le pahala ureueng inong seumayang di rumoh lam kamba droe. Kiban gèt syariat Islam. Jadi ka mangat enak, enak-enak awak droeneuh. Ureueng agam hana le pahala. Meunyoe hana geujak berjamaah kan nyan, bak seumayang limong tapi. Kemudian meunyoe lagèe seumayang sunat rawatib, seumayang duha, nyan ureueng agam leubeh le pahala seumayang i rumoh daripada i masjid. Karena memang sunat seumayang nyan hana sunat untuk tajamaah. Leubeh le pahala kepada ureueng agam seumayang i rumoh. Keupeue? Keu Rasulullah, hai rumoh ka buet keu teumpat ibadat, bèk duek jih nyang keu Rasulullah. Cara jih adalah ka seumayang i rumoh, bèk hana sagai seumayang i rumoh. Di masjid seumayang berjamaah mantong, seumayang limong watèe. Di rumoh beuna seumayang ba'diyah ngon qabliyah. Ya, meunan teuh seumayang duha i rumoh keu ureueng agam. Keu ureueng agam seumayang i rumoh, seumayang duha, seumayang sunat ba'diyah leubeh le pahala, meunan kan? Taseumayang i rumoh. Mam nyoe linto idin, dak linto idin, pih kon masalah linto idin. Ha, dak linto idin, si wajéb idin, mah hana idin, ka keuh han jeuet jak riphon. Nyoe sakét hana taseumayang, jeuet han jeuet, wajéb seumayang. Man lôn sakét, seumayang ubé na mampu, ubé na mudah. Kiban nyang jeuet nyang geumeunan seumayang. Han jeuet meugerak, teurak, han jeuet tui seumayang, ka keuh hana. Nyang seumayang wajéb. Ha. Ha, beres? Alhamdulillah. Pak Ma'arif. Kiban tanggapan tentang Muhammad Qasim dari Pakistan nyang geupeugah Imam Mahdi dan peumimpin hana. Jak peugah-peugah Imam Mahdi keunoe hana meujan-jan. Kon aju. Ha. Hana, peue Imam Mahdi hana meujan-jan ilée. Imam Mahdi meunyoe trok neukira aju nanggroe teungoh karu, gobnyan cukôp hayeue. Hai keuturonan Rasulullah dan gobnyan nyang geujanjikan lé Rasulullah. Lagée Nabi gobnyan nyang ban hayeue. Atra geujanjikan, ha. Bèk na peudeh-peudeh nyan. Ni, na anggap ju ureueng pungo walaupun na keuleubehan. Kalau meunyoe galak watée trok Imam Mahdi, man meusti peugah nyoe pasukan Imam Mahdi ka na, meusti ureueng-ureueng peundukung Imam Mahdi lagée tanyoe nyang cinta keu Imam Mahdi, siap beujuang macam-macam, nyan ka beres. Nyan na, nyan jeuet tapeugah na, tapi jak peugah Imam Mahdi ka lheueh ka jeuet piôh ju keudeh, bèk peugah kon-kon. Na geupeugah lé ureueng teungku sebagai brat le pahala jamaah daripada di rumoh, kon sebagai brat. Nyan le pahala jamaah keu ureueng nyang agam, kon keu ureueng inong. Hai ureueng inong ka geubi mangat i rumoh, buhak pun tolak lé. Nyoe ureueng inong le that jih, ka geubi mangat tolak lom. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad Nasir. Oke. Di TikTok ada beberapa juga yang dilarang. Link bio ini bisa kurealisasikan di profil di bagian link gurèe. Oh, ka beutôi hinan nyoe, berarti pihak peugah bak profil lom. Oh, jeuet hinan deuek taboh beuh. Jeuet keu Muhammad Nasir droeneuh kah? Nyoe droeneuh kah? Ah, alhamdulillah. Gurèe isikan di bagian link, di bagian profil. Oke, good, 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 good. Teuk tanya nah. Bak TikTok han, hai tem mandum jih nyan. Makasih Teungku Muhammad Nasir kan peugöt lagak that peugöt link bio droeneuh. Na lôn transfer bak nomor rekening droeneuh untuk sedekah tanah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Aswani. Aswani peue Asnawi? Aswani toko di Bireuen nyoe Asnawi beutôi. Terima kasih neubantu agama Allah, alhamdulillah jroh that. Pat teuh nyan, neukirém nyan resit. Sabab nyoe keubeutulan teungoh ramé-ramé ureueng transfer kan. Na transfer nyoe, na transfer jih, na transfer seudeukah. Ya, meunan kan ya kah? Jadi meunyoe untuk peudakheun, nyan ngat taturi nyang teuh neukirém resit beuh. Nyang peurtama droen ka na pahala ka neumeuseudeukah, nyang keudua nyoe ya Allah nyang meubalas pahala sampai uroe kiamat dan lom keuleubehan bulan Ramadan. Neukirém resit beuh, alhamdulillah, terima kasih banyak. Terus ajak beutôi cita-cita na. Mudah som rezeki, alhamdulillah. Di rumoh meunyoe sidroe kadang hana habéh teungku taseumbahyang nyoe jamaah seumangat teuh. Nyang keu nyan keuh masalah habéh dapat habéh. Nyan masalah eksternal nyang hana jeuet keuhai. Tem jak seumayang tarawih jauh, bahasa saboh langkah sithon ibadah. Nyan nyang keu, nyan kon keu geutanyoe nyan. Ha, meunan ka. Jadi untuk ibadat memang le pahala. Jadi meunyoe seumayang ureueng inong leubeh göt i rumoh. Mak meunyoe peureulèe le lagèe nyan, neupakat linto neu, ha, baru. Saboh teuk nyang keu ureueng inong jak beuet, nyoe jak beuet, nyan jeuet wajéb, jeuet teubiet u luwa. Teungku Cik John. Göt Teungku Cik John, alhamdulillah. Hai jinoe meuteuk geukheun lé Allah Taala keu ureueng inong hana payah jak-jak langkah lé, kamoe bi pahala geukheun lé para malaikat. Walaupun hana langkah-langkah, hana mangat lom, hana payah langkah-langkah deh. Keu ureueng inong geubi pahala lé Allah Taala adak hana neulangkah-langkah u luwa, i rumoh mantong teuma leubeh lé pahala pulo man. Ya, meunan. Ka beureh? Ka mangat? Ku Iwan, solusi gurèe meunyoe neugantoe. Geutanyoe jinoe di Medan geuboh fitrah di gampông, sah gurèe, sah, sah. Kadang atas pendapat jeuet nakal zakeuet beuh. Mam nyang neuboh Medan leubeh gèt lom. Ka kan? Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Jadi nyang meunan boh, jadi hana geularang seumayang jamaah taraweh masjid dan laén-laén, hana geularang. Tapi afdal dan leubeh bagus ureueng inong i rumoh. Meunan geupeugah, meunan peugah man. Padahai leubeh le pahala i rumoh, meunan, meunan tacok khusus ureueng inong. Jadi hana larangan, nyang ka neujak, neujak aju hana dosa nyoe. Ha, meunan kan. Memang mangat Teungku jeuet keu ureueng inong, masalah jih kop neu hék tapakai linto aktif. Satu bulan puasa hana satu nyang geujak. Hana peue ata sunat. Nah, linto tamong syeuruga cit meunan. Ya, meunan kan, ya kan? Jadi dalam hadis Nabi geupeugah meunan. Bahkan na hadis Nabi kan, nyang inti jih ureueng inong geuseumayang lam kama leubeh gèt daripada geuseumayang i rumoh bak ruang teungah. Ruang teungah nyan bak ruang tamu. Kemudian salat gobnyan di luwa rumoh leubeh gèt, di ruang tamu leubeh gèt daripada di luwa rumoh. Kemudian salat gobnyan di rumah lebih baik daripada salatnya di masjid. Ya, meunan. Jadi nyan na hadis riwayat Imam Baihaqi daripada Siti Aisyah. Lam kitab Uqudul Lujain Al-Hebdah, ya, meunan. Kemudian lam kitab I'anah Talibin, leumboi 5 halaman 2, ya kah? Pat kitab, oh. Wa kharaja bizzukuri al-mar'atu. Bunoe nyang sunat seumayang jamaah le pahala adalah ureueng agam. Maka keuluar ngon ureueng agam, hana geukira ureueng agam adalah ureueng inong. Ureueng inong hana le pahala. Fa innal jama'ata, maksud jamaah, laha baginya ureueng inong, fil baiti, di rumah, afdalun, leubeh gèt, minha, daripadanya jamaah ureueng inong, fil masjid, di masjid. Jadi leubeh le pahala di rumoh ureueng inong daripada di masjid, beuh. Udah peugah mangka geupeugah lagèe nyan dalam kitab I'anah empat nyan. Ha, kah? Empat. Wa kharaja bizzukuri, empat. Halaman 5, ha, nyang kitab I'anah. Nyang ka lôn peugah kitab I'anah, ha. Ya, jadi memang jeuet neuseumayang jamaah ureueng inong di masjid, empat, ha. Buka kitab I'anah halaman 5, baréh keu-6 di ateueh, 2, 4, 6. 5, wa kharaja bizzukuri al-mar'atu fa innal jama'ata laha fil baiti afdalun minha fil masjid li khabarin, karena na hadis Nabi, "La tamna'un nisa'ukumul masjid wa buyutihim khairul lahunna." Na'am, yukrahu li zawatil hai'ah hudur masjid. Bahkan meunyoe ureueng tari meukruh jak masjid, galak gob meunteu ureueng tari, ya, meunyoe jak, meuhayôn ureueng agam. Ka beureh. Jadi masalah neujak, jeuet neujak, hana larangan. Han geubi larang lé Nabi ureueng inong jak masjid. Tapi beuneuteupeu le pahala i rumoh, meunan mantong. Nyang keu memang tanyoe karena le jén sajan teuh, watèe geupeugah le pahala i rumoh hana teurimong. Padahai ureueng inong ka geupeusiap-siap le pahala i rumoh. Igoda lé jén mangat tajak u masjid. Roh tajak u masjid teuk, meurôh teuk tapeubuet Hai dosa kon dosa rayeuk untuk bak ureueng inong, na dosa-dosa lah nyang geupeubuet lé ureueng inong watèe geujak u meuseujid. Nah, nyan ilôn hana lôn peugah putra, nyang pike ju peue-peue nyang keujadian kan. Nyoe bab salat berjamaah kitab I'anah jilid 2 leumboi 5 baréh keulimong dari ateueh cetakan Haramain. Kalau baca apa? Teungku Muhammad Nasir, info semua mediasi, donasi dan nama-nama donatur cek di HTTP. Ah, beutôi nyan ni. Teungku Muhammad Nasir nyang ka geubantu tanyoe na web kepada lôn tuan dan dayah hinan teutuléh. Tu foto-foto dan kantô nyang gèt bacut Teungku Muhammad Nasir. Terima kasih banyak apa. Nyan hinan na WA dumpu na. Twitter dumpu na. Kan Teungku Muhammad Nasir masalah namanya, kalau lôn nyang cek nyan nama-nama nyan kan. Nyan alhamdulillah ka jeuet nyan nama-nama nyan, hana meuleueh neutuléh laju. Karena enteuk teukeudi hana jeuet konfirmasi ngon lôn. Enteuk data detail jih bak Facebook nyoe, bak Facebook lôn lam grup. Lam grup na lôn update nyan, droen keunan lam grup kan. Grup pengajian Sirul Mubtadin nyang lôn pasoe nyoe. Ha, Teungku Muhammad Nasir, masalah nama-nama nyan, kalau lam grup beuh, update jih lam grup dan juga bak Facebook, ha, meunan. Ha, tu na update lé meunyoe na watèe, meuhana ka keumunan ju. Ya, alhamdulillah, jroh that-that kah. Nyang gèt lagèe lôn, dan copy paste ata lôn pun jih, meudan bèk hék that droe neu edit-edit saboh-saboh nyang ka neupeugah jumlah kan tu, hék nibak neuedit. Hai maksud jumlah meter jih padum nyang keungka hana neutuléh-tuléh nan tok. Nyan hék bak neuedit, ha. Lagèe lôn tuléh laju, meunan neutipèk ju keudeh droeneuh. Teukeudi salah tu lôn kalon bak lôn mantong. Artinya meusti teukeudi na ureueng peugah, "Teungku, nan lôn gohlom na lagèe nan." Ha, nyan na bak lôn tu, alhamdulillah. Ka, ka? Kemudian nyoe untuk nyang leubeh-leubeh nyang kirém-kirém, nyang keudua nyoe untuk lôn tamah. Meunyoe na lom ureueng kirém untuk lôn tamah dalam wakaf tahap dua, wakaf tahap pertama ka abéh lé, ka lheueh lôn jak serahkan, ka lheueh lôn jak wakafkan bunoe, satu lôn peuék lam grup lah, dak lôn peuék. Jadi tabuka wakaf bak 17 Ramadan, selesai bunoe wakaf bak 27 Ramadan, 10 uroe alhamdulillah selesai, jroh that-that. Segala habéh Ramadan ka jroh. Jroh that-that ngon Muhammad Nasir, alhamdulillah. Seumayang sunat berjamaah. Jadi, meunyoe seumayang jamaah nyoe sangat disunatkan keu ureueng agam, nyoe keu ureueng inong hana brat disunatkan. Nyang paléng teunak geupeugah, "Wala yata'akkadun nadbu lin nisa'i ta'akkadahu lirrijali, lirrajuli, lirrijali. Falidzalika yukrahu tarkuha." Karena ini, keu ureueng agam makruh tinggai seumayang jamaah, keu ureueng inong hana makruh. La lahunna. Wal jama'atu fil maktubati li dzukuri ataupun lizzakari bi masjidin afdalun. Naam, in wajadat fi baitihi faqat fahuwa afdalun. Ha, na kalian? Nyoe khusus keu ureueng inong na geupeugah hai dalam mak leubeh limong beuh. Oh, nyoe lôn cek nyoe, terima kasih kepada nyang ka meuwakaf, ha. Di penjelasan nyoe, kan. Wadzalika limaziyatir rajuli alaihinna. Qala ta'ala, "Walir rajuli alaihinna darajatun." Wa hadza jar alal qauli bi annaha sunnatun. Wa hadza jara ala qauli bi annaha sunnatun lirrijali. Walau qaddamaha ala qaulihi qala Nawawi kanal aula. Ya, jadi keu ureueng agam nyang brat, keu ureueng inong hana brat geusunatkan seumayang tarawih, seumayang berjamaah. Sehingga ureueng agam nyang geutinggai seumayang jamaah makruh, ureueng inong hana makruh. Alhamdulillah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Abu Saiful. Meunyoe na sajan tanyoe meuseue taboh fitrah hana tapeugah bak ayah jih. Peue jeuet gurée hanjeuet, boh fitrah wajéb dilaksanakan oleh ureueng nyang tanggong nafakah. Meunyoe aneuk tiri na sajan tanyoe. Oh, aneuk tiri. Oh, aneuk tiri bak ayah droe. Ya, meunyoe pembantu tatanggong nafakah lé geutanyoe, nyan berarti wajéb taboh lé geutanyoe. Pembantu nyang duek di rumoh. Tatanggong nafakah-nafakah. Ya, meunan. Ka. Tapi meunyoe pembantu tagaji hana tanggong nafakah, iboh nyan keudroe. Pakon han lagèe bak TikTok, pula lé bak TikTok. Pajan ka jadi uroe raya? Hanjeuet tapeugah lé uroe raya. Uroe raya dua kemungkinan, pajan deuh buleuen jih. Jadi uroe raya pajan deuh buleuen beuh. Tapi kemungkinan Jumat ngon Sabtu. Meunyoe awai deuh uroe Jumat, meunyoe teulat deuh uroe Sabtu beuh. Teungku Laksamana lôn hadir gurèe, kiban hukôm ureueng nyang hana boh jakeuet fitrah, seubab hana péng nyang ngon bloe breuh. Ha, hana wajéb, hana péng. Hana harta nyang na breuh sép geupajoh. Tapi meunoe nyang geukheun harta kon péng, dumpeue harta. Na blang neuh wajéb peubloe untuk boh fitrah. Mang ka mungken tapeubloe, maka tamutang mantong. Jadi bèk deuek neupike droeneuh nyang geukheun wajéb boh fitrah beukaya beuleu péng, kon meunan. Abu Muda Al-Asy'ari. Apakah sah bri jakeuet melalui Abu Muda melalui aplikasi? Sah bila amanah. Man lôn masalah amanah lôn teupeu. Maksud amanah kan? Taboh jakeuet bak aplikasi. Awak aplikasi nyan jiteurimong wakilah. Kemudian ipeubuet jakeuet ngon breuh, ibloe breuh, ilaksanakan teuk jakeuet fitrah. Nyang keu sah meunyoe lagèe nyan. Man peutanyaan na saboh. Peue aplikasi nyan adalah teupeurcaya? Nyan ilôn hai lôn jaweueb, karena kon aplikasi lôn. Meuseu lôn, lagèe contoh Teungku Faisal Nurdin na geuboh jakeuet fitrah bak lôn, ka beureh. Nyoe lôn peugah joho ka gobnyan. Teungku Faisal Nurdin ka lôn boh jakeuet fitrah bak lôn. Assalamualaikum Teungku Faisal Nurdin dan jamaah online sekalian, na pertanyaan peue sah taboh jakeuet bak aplikasi? Lôn jaweueb tergantung. Yaitu meunyoe teupeurcaya dan ipeubuet lagèe amanah, lagèe huköm, berarti sah. Lagèe contoh nyang pat, alhamdulillah Teungku Faisal Nurdin dan keluarga ka lheueh lôn boh jakeuet. Geukirém péng keu lôn, geuwakilah boh jakeuet gobnyan, gobnyan meulayak. Jadi lôn cok péng gobnyan, lôn bloe breuh atawa lôn mita breuh. Nyan teuseurah lah ilôn, pukôh lé lakèe breuh bak gob, nyang penting beuna breuh keu Teungku Faisal Nurdin, lôn jak bloe, ha, ka lheueh bloe breuh. Atawa breuh lôn, berarti breuh nyang milék lôn, nyang penting keu Teungku Faisal Nurdin beuna breuh. Nyan meunan cara jih. Ha, ka? Jadi ka lheueh lôn mita breuh keu Teungku Faisal Nurdin nyang ukoran jih peuet droe ureueng, berarti bunoe muboh le, muboh dua arè sidroe ureueng. Berarti lapan arè tiga. Lapan arè berarti 3,2 kali 8. 3 kali 8, 24, 2 kali 8, 16. Berarti 25,6 kilo tiga muboh bunoe. Ka lheueh bunoe muboh jakeuet fitrah keu Teungku Faisal Nurdin. Jadi ka lheueh lôn boh jakeuet fitrah keu droeneuh beuh. Nyan ilôn lagèe amanah lôn peubuet. Jadi seandainya aplikasi nyan ban takirém péng bak aplikasi, berarti sidroe ureueng wajéb jakeuet 3 kilo meuseu. 3 kilo meuseu 30 ribèe. Lah kan? Icok biaya admin lé awaknyan meuseu pura-pura. Pura-pura icok biaya admin, bèk le icok. Icok takheun laju meuseu 5 ribèe. Berarti sidroe ureueng 35 ribèe kira jakeuet. Ka, ka? Berarti meuseu 100 ribèe jih lhèe droe ureueng. Nyang ka biaya admin ka padum, ka paih le, ka dok ka 15 ribèe leubeh. Kemudian awak aplikasi nyan, ijak bloe teuk breuh, ilaksanakan jakeuet fitrah ngon breuh, berarti sah. Nyan meunyoe lagèe ipeubuet, man peutanyaan lôn jinoe, na lagèe ipeubuet. Nyang keu nyan ilôn jaweueb sabab keu aplikasi lôn, neujaweueb keu droeneuh. Jadi sah bayeue aplikasi, jakeuet melalui aplikasi. Meunyoe memang ipeubuet beutôi, peue han sah man. Sabab nyan jih aplikasi nyan hanya media sagai. Nyang peureulèe peugah péng itamong na ngon jak bloe breuh dan item wakilah, item peubuet lagèe wakilah. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak kepada Salam Nurdin beuh, ka beureh beuh. Terus aja cerita amin ya Allah, alhamdulillah. Miseue aneuk dari ubeut tapeulara lé tanyoe, peue ék jeuet taboh tanyoe takheun, cit jeuet sabab aneuk tapeulara lé tanyoe, berarti tanyoe nyang tanggong nafakah jih. Nyang ka jeulaih nyan, aneuk tanggong nafakah lé tanyoe. Beutôi tacok aneuk gob. Pi meunyoe ayah tiri, ladôm ureueng han geutem tanggong nafakah, geumeupaké, geukheun lé sabé bak mai, nyan aneuk keu aneuk lôn. Ha, man nyang geujok peue keu sunat mantong. Meunyoe tanyoe aneuk nyang ka tacok, nyang ka taadopsi, nyan cit ka geutanyoe tanggong dumpeue hak jih nyan. Bajèe-bajèe sabé nyan hana meudaleh lé nyan. Jadi rumus jih asai tanggong nafakah wajéb ateueh droeneuh, berarti jakeuet wajéb ateueh droeneuh. Ya, meunan beuh. Nyang tapeugah hanjeuet-hanjeuet aneuk duek siat, aneuk tiri. Karena aneuk tiri kebanyakan ureueng hana galak geuh. Tapeugah nyoe ureueng kapu ka. Tanyoe teutap na leubeh kureueng aneuk tiri nyang sabab keu aneuk droe teuh. Peue nyang na pertanyaan? Ureueng lam rantau. Nyoe na pertanyaan nampak nyoe. Nyoe na pertanyaan lôn jaweueb lam pengajian online nyoe beuh. Ha, ramé ureueng deungoe, ngat le pahala. Manik that pahala. Miseue ureueng lam rantau, tapi geuboh fitah i gampông. Kiban na sah, sah meunurot peundapat nyang jeuet nakal zakeuet, jeuet pinah zakeuet. Nyang gét, neuboh zakeuet i teumpat droe, teumpat teuh droe, hinan neuboh zakeuet nyan nyang gét. Nyang leubeh le pahala dan sepakat ulama kepada sah. Dan misal jih nyoe taboh fitrah ngon péng, padum kira-kira barô sah dan kiban akad jih? Kon kira-kira padum barô sah. Kira-kira meunoe, beuna péng nyang seb untuk tabloe zakeuet fitrah dan beu-eungkoh tajok keu ureueng nyang peubuet. Jadi tajok péng seukatakanlah sikilo 10 ribèe. Sidroe ureueng berarti 3 kilo 30 ribèe kah? Nyan tajok 40 ribèe, eungkoh bloe 10 ribèe. Tajok péng nyang pat péng 40 ribèe, meuseu berarti dua teuh. Tajok 80 ribèe. Nyang pat péng 80 ribèe, tolong Teungku neubloe breueh keu lôn. Dan lôn wakilah bak droeneuh untuk neuboh zakeuet fitrah. Ya, meunan. Atas nama lôn ngon breueh nyan. Ya, nyang ka selesai masalah. Ngon meunan cara jih, beuh. Hana payah akad-akad tadi. Artinya tapeurintah mantong, tawakilah. Heu wakilah nyan adalah tajok urusan bak gob. Lôn jok urusan bak droeneuh nyang wakilah kheun. Ya. Geutulông baca ata lôn tuléh ateueh hana lé, hana tuho lé, neutuléh lom. Pakon han tuléh lom mantong, neuseutôt keudroe neutuléh lom. Hana tuho lé sabab ka panyang that. Nyoe ilôn lawét nyoe ka sakét jaroe bak lôn chat-chat layeue nyoe. Payah tabloe moe saboh ka. Dari inoe tadigon-digon. Beutôi lôn peugah lagèe maaf that. Makon kan sabe na lôn peugah beuklam. Bila na pertanyaan droe nyang galak lôn baca, neuketik je lom. Maka cara ketik pertanyaan pram neuketik. Nyan bèk tuwoe neukopi, neublok mandum plok neukopi, neusend teuk ka lheueh neukirém, oh ka trép hana geubaca, neuteugon lom pertanyaan nyan, neupaste lom. Jadi hana hék neuketik-ketik, nyan lôn peurunoe cara. Ribet meunyoe lôn seutôt-seutôt pertanyaan droeneuh. Nah, meunan. Beutôi lôn peugah lagèe meu'ah. Peue lôn peuleumah magét kiban itamong pertanyaan cret, cret, cret. Ilôn ka sakét jaroe, ka sakét bahu bak lôn wék-wék inoe. Lagèe meu'ah beuh, hana meudaleh nyan. Nyang tanyong lom ngat le pahala. Berarti makin hék droe, makin le pahala nyoe. Ka meunan, assalamualaikum. That na teuh. Nyang bak Facebook. Awai memang na moh untuk lôn cok moh tu. Taboh moh tu. Memang lôn cok moh sigoe jeuet. Taboh moh lôn ci cilet-cilet moh kiban. Lôn cek, lôn tes jak cok moh. Kitab I'anah na nyang terjemah, na. Ramé ureueng terjemah kitab I'anah. Nah, neubuka aplikasi Telegram, neuseutôt bak Telegram tu, ataupun bak production Google Chrome that le aplikasi terjemahan jih. Terjemahan jih. Tapi kon I'anah nyang terjemah, Fathul Muin nyang luwa sampéng. Alhamdulillah, Teungku Iwan, bacut solusi gurèe meunyoe geutanyoe jinoe di Medan. Ka lheueh lôn peugah, sah beuh. Laksamana lôn gurèe. Kiban huköm ureueng nyang hana boh zakeuet fitrah? Wah. Jeuet bila nyang gasien jeuet hana geuboh zakeuet fitrah, tapi meunyoe na harta, teumasok harta adalah na tanoh nyang hana tapeubloe, na honda dua boh hana tapeubloe saboh, nyan wajéb zakeuet fitrah. Teungku Saiful. Maksud taboh laju jeuet gurèe sabab ayah jih hana dipeureumeun. Bèk taboh laju. Nyan urusan aneuk, tajok urusan aneuk laju. Ha, meunan kan, berarti dosa ayah. Pun boleh man boh laju jeuet sit kan. Nenek ju, ya Allah, sah hana sah nyoe seudeukah lôn, ngon meunan. Ha, lôn ni beusah. Meunyoe tahitong ngon arè padum na breueh sidroe ureueng zakeuet fitrah. Dua arè ka leubeh. Saboh arè tamah saboh reugam, tamah saboh ceuku, tamah saboh reugam, tamah ju dua boh reugam. Jadi dua arè kureueng bacut ka trok. Dua arè nyan 3,2 kilo. Lôn cok mos lé beuh, na mos laptop, ngat tagesek-gesek ngon mos. Kadang jeuet tagesek-gesek mangat that teuh. Leci na that beuh, neupreh that beuh. Jeuet tacok keulimè keudroe neuh ngon keu nyang peureulèe Teungku meunyoe ta-download kitab nyan. Jeuet neucok ju peureulèe man. Ha, ilôn na terjemahan nyan na, ilôn dumpeue, asai nyang penting-penting mandum lôn cok aju. Ha, meunan ka beuh. Man, nyang penting nyoe ilèe beunoh, nyang penting nyoe ilèe meunan nyang kitab I'anah. Ya. Ka lôn baca saat nyoe geutanyoe masalah jamaah ka. Ka lôn peugah nyang lôn boi limong jamaah bau. Jamaah ureueng inong. Neupreh that beuh, lacok moh lé saat. Teungku Saiful. Geutaboh aju keu aneuk tiri nyan, sabit ayah jih hana ipeureumeulée, peuék jeuet. Pak tiri nyan sajan tanyong sabit. Neuboh aju, neuboh aju. Hana meudaleh nyan. Nyang peurtama droeneuh geusunat droeneuh, pih neupeugah bak aneuk tiri, hai aneuk tiri, nyoe hai nyak leumo jakeuet keu kah boh, nyang neupeugah wajéb. Bék neuboh aju neupeugah bak si nyak nyan mantong. Masalah nyan eunteuk, jeuet ngon han jeuet hana peue droe, nyang penting droeneuh ka glah neuh, teukeudi wajéb ateueh droeneuh ka glah. Ya, teukeudi meuseu na iboh lé ayah droeneuh ka na pahala seudeukah breueh 3 kilo, neuboh aju leubeh göt. Eunteuk nyang troe ureuëng gasien sit meudaleh man. Ya, kan ya? Takot-takot meunyoe hana neuboh, takot peue lé kadang. Sabab aneuk tiri hana bit-bit hana lé ladôm-ladôm han peureumeulée lé yah. Ka geuanggab nyan adalah ka keuwajéban mak. Nyang keu nyan yah salah. Contoh yah salah adalah, lheueh ma aneuk, aneuk meureuh hana tapeureumeulée. Tapi bék tuwoe nyan Teungku Saiful nyan. Nyan jih aneuk nyang wajéb taboh fitrah, aneuk nyang agam gohlom balek. Nyoe agam ka lheueh balek hana paja taboh lé fitrah, hana peureulée lé agam ka balek. Beh. Dan inong nyang gohlom kawen, aneuk inong gohlom kawen nyan wajéb taboh fitrah. Meunyoe ka lheueh kawen hana lé urusan. Nyan, ka kah? Ka lheueh kawen makna jih ka iboh jakeuet fitrah lé lakoe, peue taboh-boh tanyoe, meunyoe taboh siat han sah. Taboh jakeuet fitrah keu aneuk inong nyang ka lheueh kawen, han sah. Pakon keuwajéban di lakoe. Asèe tahareuem tamat, sabab na nyang peugah nyoe bulut barô hareuem. Hana hareuem asèe, meunajih. Ka beda antara najih ngon hareuem. Artinya, watèe tamat asèe secara bulut meunajih. Bila ka meunajih, mazhab Syafi'i pih adak sama nyan mantong. Pane na hareuem-hareuem? Artinya, meunyoe taseumayang meunajih gohlom tasamak, nyan hana sah seumayang. Nyang keuhinan dosa tanyoe tasengaja tapeuhana sah seumayang. Nyang jak peugah asèe nyoe tamat asèe hareuem nyan bangai cara peugah. Hana teumiki nyang geupeugah meunajih, keu contoh meunoe. Ha, meunan. Tanyoe watèe keunong èk teucak meunajih. Man peue hareuem watèe keunong èk teucak? Peue na hareuem, han sah seumayang, hana tasah, meunan mantong jih. Bèk trok tingkat. Cara peugah haba lam kitab, salah peugah dum ramé nyan. Lakèe meu'ah bèk beungèh-beungèh, bèk neugeukheun ureueng pun. Ilôn hana kutusoe soe nyang salah nyan. Malum kheun aju ngon teuh nyang beutôi. Nyoe lôn kadang-kadang na lôn peugah lagèe nyan agak keras lôn peugah nyan. Bèk beungèh neuh keu lôn, nyan lôn peugah nyan kan lôn tanggapi supaya ngat carông teuh lah aju takheun kan. Meugadang teuk na keunong ureueng-ureueng bèk peugah-peugah nyan, bèk deuh droen ka neuk peugah. Nyan teungku ka neukheun-kheun, hana takheun hana tatusoe pih nyan. Ma item ke. Na ureueng agam meucre tapi na aneuk ubit dua droe, kiban nafkah? Sebab agam nyan ka meukawen laén lom. Teutap nafkah wajéb ateueh ureueng agam. Hana ceurita ateueh ureueng inong. Ya, meunan. Kecuali ka maté lakoe, berarti nafkah ateueh ayah lakoe. Boh that na teuh. Nyoe HP jameun, nyoe HP TikTok, HP jameun jadi. Item teknologi baru pakai-pakai mouse, item nyoe, nyoe pakai mouse. Nyoe pih mouse, mouse gaming nyoe. Ha, meunan. Lah item keutan ni keudeh. Nyang keu meunan, jadi cara teumanyong bak Facebook dan bak media. Neunyan beuh neuketik lom pertanyaan, bila memang ka hana roh tajaweueb, neuketik lom nyoe yub-yub. Peue na hak talarang tanyoe sidroe istri keuban atawa peue na hak orang bila ka lheueh teubagi maséng-maséng? Peue na hak orang nyan hana abéh nyan ho neularang istri. Istri larang suami berhak tapi hana wajéb. Arti berhak jeuet neupeugah, "Hai lakoe neuseumayang, hai lakoe neuboh." Tapi hana wajéb, teukeudi lakoe hana seumayang, hana seumayang, geutan nyan keudeh, hana dosa tanyoe inong. Nyan bahasa jeulaih dan ringkas. Tapi göt, na göt lagèe lôn peugah, na göt. Nyang göt, tabujuk lakoe teubi seumayang. Tagoda bi seumayang nyan godaan nyang na pahala. Cuma meunyoe teupeue huköm, hana urusan sidroe ureueng inong, artinya han tamong nuraka ureueng inong gara-gara lakoe ureueng hana göt. Tapi tamong nuraka lakoe gara-gara peurumoh ureueng hana göt. Maka lakoe wajéb jaga peurumoh. Peurumoh hana wajéb jaga lakoe. Artinya hana wajéb, "Hai nyoe ho ka kajak droe keuh lakoe lôn. Hai lakoe lôn hana ka seumayang," hana wajéb. Teuma ka meucen Teungku, alah hai Teungku Muzafir, aneuk tanyoe lheueh tatoh, lheueh taprét, teutab aneuk teuh dan tanggong jaweueb ateueh ureueng agam sampai maté. Tapi éh na wajéb nafakah, éh balek. Hana meuleh ngon meucre, bèk iron mangkang meucre ka hana wajéb lé nafakah. Mangat that lagèe tameuaneuk meusiribèe boh tacre aju. Pluek tameuaneuk, pluek tameuaneuk, pluek tacre, pluek tameuaneuk, pluek tacre, pluek. Göt that teuh. Nyan alhamdulillah jroh Teungku Muzafir nyan ya ék beuet beuseureng beuh ngat jih. Ngat leubeh muphom beuh. Ék beuet sabé ju. Ngat mangat, makan ék beuet ka carông teuka mangat beuh. Ya, meunan. Bék sampai mangat-mangat tameuaneuk, ka tan wajéb nafkah. Alhamdulillah. Jroh meunan peue. Nyoe karab habéh, karab tajeuet tawoe beuh, kai deungon dua. Semoga Allah geupeumudah urusan dari segi tanyoe. Agam nyan na geudong-dong imum jeuet taikot, Teungku? Agam toh dong imum, asai agam beureh, hana pasék, hana dosa rayeuk, jeuet taikot. Meunyoe ureuëng nyang pasék, sah cit taikot, teutapi leubeh sunat bék taikot. Ureuëng pasék, ureuëng dosa rayeuk, contoh, ureuëng agam nyang sering-sering pakai luweue puntông, ureuëng agam nyang peumabuk, awak pimpin ganja, awak na narkoba, teuma lagak su meudong teu imum, lagak idong imum. Nyan leubeh gét bék nikot, meunyoe nikot niet pahala, tapi sah ikot. Awak Wahabi, awak hanjeuet khanduri mulod meusti ka. Nyan leubeh gét bék taikot, meunyoe taikot niet pahala, kon gét niet pahala.